Umphathiswa wezokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane uhlaba ikhwelo kwabasetyhini ukuba badlale indima enkulu kuphuhliso loMzantsi Afrika kunye nokukhula koqoqosho. Ethethwa kwingqungquthela yesibini yabasetyhini abakha isizwe ebisindlekwa yi-Arhente yophuhliso lwezindlu i-HDA eSandton kwangoko namhlanje, uSimelane uqaqambisa imfuneko yokuba amabhinqa athathe inxaxheba enkulu kuphuhliso ingakumbi kwicandelo lokuhlaliswa kwabantu. Uthi ukudala amathuba amaninzi kwabasetyhini kubalulekile ekuqhubeni ukukhula koqoqosho kunye nokwakha uluntu oluqinileyo noluzinzileyo. Umkhakha wezokwakha usabukeka ukude nabantu besifazane njengoba ke uvame ukusetshenzwa ngabantu besilisa. Kepha ke ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kuleli uthi lo mkhuba kufanele ufike ekugcineni. So the girl sitting in a classroom today must be able to imagine herself as an engineer, a developer, an investor, a CEO, a minister, a president, an architect, and a leader of any major institution without any bearing. So for us, we must see them as we must see ourselves as creating a place for them in future of South Africa. And the future is something we must all build deliberately. So to all of us women gathered here today, let us build with courage, let us lead with purpose, let us invest in one another, let us create opportunities where none exist. Let us open doors where we are. Let us talk about women even when they are not seated in the tables where we get an opportunity to promote and lift one another. Owengamele ezokukhangisa ku-HDA okuyiyona ebiyihlelele engqungquthela uthi abantu besifazane kufanele beyifundise ukuba nesibindi sokungena emkhakheni wezokwakha ngokuhamba ezinyathelweni zembokodo esike yangena kuwona. I think it's very important that we are able to build a legacy and we are able to show by example. As much as they are afraid of getting into the space, there are women that are already very active in the space. So they are fearful of something that they shouldn't be because there's so many examples and there's so many mentors that are out there that they can look up to. So I don't think it's something that they should shy away from. I think one of the items that got raised in this dialogue today was the issue of imposter syndrome, and I think most women are still struggling with that. It's just a thing of telling yourself that you have inherited the power of Umam Lilian Ngoyi, all these women that came before us, and we need to continue from what they have taught us. Lenkonfa ke bihanjelwe ngabantu besifazana abavela ezinhlakeni ezihlukene ukuzocebisana ngeindlela zokuzithuthukisa. Ezindabeni zeSoweto TV kube komqondisi Myeni ngiseSandton.